Nyan, ya Allah. Nyan batée nyang rayeuk nyan adalah pondasi nyang lôn peugét, apa kan, tanggul nyang lôn peugét. Hai, ka ditubé lam nyan bandum. Ha, nyoe keudè lôn pun ka dikrok cit pondasi jih habéh. Mungkin hana nyoe, nyoe na ie rayeuk, insya Allah mungkin akan runtoh nyoe bandum. Bak soe kulakée tulông, ya Allah. Ha, sedangkan nyang bak sawét, nyang bak binéh nyan, hana meuli peucukéh pih. Nyan, brat dicok jih, brat bak lôn jih. Padahai roh nyan, pondasi rumoh lôn dari binéh lueng na rab 2 meter na jiôh lom tanoh leubeh. Tapi jinoe habéh dikrok, ya Allah. Pakon keuh lagée nyoe teuhadab lôn, ya Allah. Bak soe kulakée tulông. Nyoe pondasi rumoh lôn ka reutak. Bak soe keuh harab bapak-bapak nyang na ureuëng di ateueh neukalon keuh rumoh lôn lagée nyoe. Nyoe rot rumoh lôn nyoe ho kuduek lôn lom teungoh. Keuluwarga lôn. Rumoh nyoe lôn ban lheueh lôn peugét, tapi lagée nyoe keujadian jih, ya Allah. Hana dipike oleh peurabot peurangkat desa teuhadab ditindas lôn, ya Allah. Neutulông keu lôn, ya Allah. Hai, ureuëng-ureuëng nyang na bisa lôn lakée tulông, peunjabat-peunjabat nyang na di ateueh neukalon keu posisi keuadaan rumoh lôn. Kok lagée nyoe dikueh lueng jih, padahai nyoe ka lheueh kupeugét tanggul roh nyan, lheueh kupeugét tanggul, dikrok tanggul nyan, dipeuluwah lom, pakon keuh lagée nyoe, padahai nyoe ho tanoh na. Roh nyan ka na pakiban cara, padahai nyoe na solusi lôn bisa pakiban cit, kon na jalan peunengah tapi hana. Dikrok lôn sapa seupeungeutahuan lôn, hana lôn di rumoh, dikeureuja ju buet nyoe. Padahai peue salah di tahu lôn, pakiban solusi nyang terbaik jalan jih. Nyang keu nyan peumimpin. Ho pikeran droeneuh peumimpin-peumimpin, terutama peumimpin gampông lagée nyoe teuhadab lôn. Ya Allah, neubantu keu lôn, bapak-bapak nyang na di ateueh, peunjabat nyang na wewenang dalam hal nyoe, neupeurhati keuadaan rumoh lôn. Béklah seumpat musibah lôn gara-gara nyoe. Pakon keu lagée nyoe, ya Allah. Nyoe keudè lôn, nyan keudè teumpat lôn mita reuzeuki. Teutapi pondasi ka dikrok bah dalam, bah luwa jih ka meugantung di barôh. Nyoe teuka ujeuen, insya Allah, nyan pasti ambrôk hana kapan lé. Ya Allah. Ka keu nyoe ét nyoe. Seumoga na ureuëng peurhatian nyang di ateueh meupeurhatikan keuadaan lôn. Pakiban solusi nyang gét jih. Nyoe ujeuen habéh rumoh lôn dipeujak, dikrok oleh ie. Akan meugantung pondasi jih. Neupeurhati keu lôn, ya Allah. Neupeurhati keu ureuëng nyang na di ateueh, nyang na wewenang dalam hal nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.